Timersornerup peqqinnartuunera nutaarsiassaanngilaq. Ilinniarnerulli iluani ilanngunneqartarnera qaqutigoortuuvoq. Tamassa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Peqqissaanermik Ilinniarfimmi ilinniartut uniinnartarnerat pinngitsoortinniarlugu ukioq manna immikkut aningaasaliisoqarsimavoq. Qanormitaava taanna pisimanersoq, aallakaatitta ingerlanerani paasiniassaagut. Siullermilli pulaartukkat ilisaritilaaqqassavakka, tassaasut Birthe Eriksen, Peqqissaanermik Ilinniarfimmi ilinniartitsisoq. Aamma timimik sungiusaasutut ilinniagaqartoq. Else Thyssen, illit ilinniartunik siunnersuisarputit ilinniartitsisuullutillu. Ikanilu suuffamiipput ilinniartut kingusinnerusukkut oqaloqatigisassagut. Tamassi tamassa. Qujan. Else, siullermik aperilaassavakkit. Taanna sunarpiaq-una aningaasaliiffigineqarsimasoq. Nassuiaassinnaavisiuk? Aningaasaliiffigineqarsimavoq una siunertaralugu atuartut taamaatiinnartarput Peqqissaanermik Ilinniarfimminngaanniit appartinniarlugu. Taava taanna anguniaraanni taava arlaannik iliuuseqartariaqaratta. Soorlu ilinniartunut soqutiginersarlugu. Taannalu soqutiginersaanni tassa timimik aalatitsinermik aallaaveqarsimavoq. Tassa taanna siunertarivaa. Pertti, ataasinngornikkut ilinniartut timersortarnerat qanoq ingerlasarpa, qanoq imaqartarpa? Tassa ilinniartut ukua suleqatigivagut, periarfissinnikuuvagut qinigassissinnaallugit assigiinngitsunik sammisamut. Taavalu sammisat ilagisarpaat soorlu hallimi, multihallimi toqqaasinnaallutik assigiinngitsunik timikkut sammisaqarsinnaallutik. Taava aamma naluttarfimmi nuannisaartinneqarsinnaallutik. Tassa paasinikuuara ilinniartitsisut pingasuususi. Soormitaava una pingaaruteqartoq ilinniartut qinigassinneqarsinnaanissaat? Una kajumissaarinitsinni pingaartissimavarput periarfissat maani Nuummi assigiinngitsut sammisaqarnermut uunga toqqagassatut ilinniartut toqqarsinnaagaat. Taamaalilluni una kajumissaanitsinni nammineq ilinniartut soorlu nuannarisani toqqaruniuk naatsorsuutigigatsigu kajuminnera annerulissasoq, taamaammat periarfissat maani Nuummi assigiinngitsut tiguniarsimavagut. Tamanna takusinnaavisiuk takkuttarnermut sunniuteqarsimanersoq? Tassa taanna massakkut suli projekti ingerlagami. Taava aatsaat ukiumut aningaasaliinerit tapiiffigineqarneri imaattoq killittussaalluni, naammassisussaalluni. Kisianni naatsorsuutigaarput naliliineq taanna ingerlajumaartoq assigiinngitsutigut. Uagut soorlu Peqqissaanermik Ilinniarfimmi kisitsisit naammassisut soorunami ima allagartaatigigatsigit taakku kisissinnaavagut. Taakkulu kisianni saniatigut aamma naliliineq ingerlasussaavoq atuartut namminneq nalilersortussaagamik imminnut. Qanoq qasujaatsiginertik ima misissorsinnaallugu. Taavalu aamma saniatigut naliliineq ingerlavoq apeqqutit aalajangersimasunnguit ikittut imaat akisinnaasaat. Tassa soorlu apeqqut ataaseq assersuutigalugu taasinnaavara, soorlu atuarnerni aallartitsinnginnerni timersortarneq aallussimaviuk? Taavalu immaqaluunniit soqutiginnilerpit imaat timersortalernissamut una naammassimmat projekti? Taamatukanneq naliliineq ingerlasussaavoq. Taava paasisinnaarpugut ataasinngornikkut timersortartut taamannak. Soormitaava una ataasinngornikkut toqqarsimavisiuk? Tassa assigiinngissuteqarsinnaavoq aamma apeqqutaasorujuugami skemaat qanoq ataqatigiissaarisoq aaqqissorsimaneraa. Kisianni taanna immaqa Pertip akilluarsinnaaneruaa taanna imaat. Tassa eqqarsaassersuutit ilagisimavaat sapaatip akunnera aallartinnerani weekendereernerup kingorna timi isaasalerlugu sinissinnaagami taavalu sapaatip akunnermi aallartitsiniarnermi immaqa uunga pulaffissamut ilinniakkamut annertusinnaasumut ilaatigut atuakkerinertalimmik. Taanna aallarnisarluarniarlugu ataasinngornikkut inissinnikuuvarput taavalu siornatigut misileeqqaarninnitta aallartinnerani sapaatip akunnerani marluusarnikuugaluarami, marloriartarnikuugaluaramik en timeinnaq. Kisianni tapuguteriaratsigu maannakkut sunniutaa, pitsaaqutai assigiinngitsut tassani takujoralersimavagut soorlu piffissaqarluarluta piareersarsinnaalluta taavalu aamma atuarfimminngaanniit soorlu halliliartarnerput, naluttarfiliartarnerpullu aamma piffissami tigooraasarmat. Taava tiimit marlunngortillugit ataasinngornikkut taamatut inississimavarput isumaqaratta sunniuteqassasoq atuarnerannut sapaatip akunnera sinneranut. Taanna timersortarneq illit timimik sungiusaasuullutit. Oqaluttuussinnaavatsigut timimut qanoq imannak ilinniartunut qanoq sunniuteqarsinnaanera? Takusinnaasakka ulloq manna tikillugu suleqatikkalu tassa marlunnik oqarnittut illit suleqateqarpunga. Takusinnaasagut ukuukkajuttarput ilinniartut nuannaarlutik aqagukkut takkuttarneri. Taavalu aamma timersuutip ingerlanerani imminnut ataatsimut, ataatsimoorfiusinnaasumik naapittarnertik assut nuannaarutigisaraat. Taavalu qiimmallaatigisarlugu. Ilaatigut aamma una atuagarsornikkut sunniutaa takusinnaanngikkaluarlutigu suli iluaqutaasimanersoq. Tassuuna soorlu ilinniartut tamarmik immikkoortinneqaratik ataatsimoorfeqarnertik peqqinnartutut isigigaat takusinnaasarparput. Aammalu timikkut taamannak issiasinnarlutik sivisuumik tiimerpaalukasiit ullormut timertik atorlugu sungiusaleraangamik illarneq taavalu imminut qanilaarneq. Atuaqatigiinngikkaluarlutik imminut ilisarisimalaalerneq taanna annertuumik takussutissaq ilagivaat ullumikkut. Nuannertarpoq assut isigalugit. Insi, ilinniartut paasigamikku ilinniarnermi atatillugu timersortalertussaallutik. Qanormita qasuariarsimapput? Tassani peqqissaanermi ilinniarfimmi ima ilinniartartut ilinniarnissaminnut tigusaasartut tunuliaquteqartarami assigiinngitsorpassuarnik. Taakkulu ila ilagisinnaavaat soorlu immaqa ukiorpassuit suliffeqarfimmi sulereerlutik aatsaat atualerlutik. Taamaammat sungiukkuminaatsippaat taamatut atuarfimmi imaat tuniorarneqarlutik, issiaannarlutik, tusarnaarlutik. Insi, ilinniartut qanoq qasuariarsimappat aamma taava paasigamikku ilinniarnerminni atatillugu timersortartussaallutik? Tassa soorlu oqareernittut ima ilinniartut tunuliaquteqarlutik assigiinngitsorpassuarnik maanga atuariartornissaminnut sungiusimanninnerat assigiinngitsorujussuullutik maanga takkuttarput. Taamaammat taanna aamma immaqa ilimagisinnaavara aamma tupigusuutigilaarsimassagaa immaqalu soqutiginartillugu taamatut nutaajusutut aallartinniarneqarnera taanna peqqissaanermi ilinniarfimmi. Qanormita illit taanna misigiviuk? Uanga oqaatigissavara imatut, aallaqqaammut ilinniartut peqataanissaat tassani pingaaruteqarluinnarsimavoq, tassaniikkami kajumissaarut. Tassa imatut oqariartuuteqarsimavugut, uani aaqqissuussami ilissi sorusuppisi? Taanna sorusussusermik apersuineq annertuumik naatsorsuutigivarput kajumissaataasoq. Tassa nammineq toqqakkaminnik timikkut sammisaqartinneqarnissartik taanna pingaartillugu, taavalu aamma uani atuarneranut ilaatillugu aalajangeeqataasinnaanermik ilinniarnerminnut soorunalimi iluaqutissatut tassani aamma tiguneqarsinnaalluni. Yes. Taavalu Timikkut soorunalimi sungiusarnissartik ilaasa. Immaqa akunnattuunganngilaarsimavaat siornatigut taamatut, qanoq, sungiusartarsimannginnamik. Ja. Kisianni takusagut ullumikkumut nalilissagutsigit isumaqarpunga kiinna nuannaartut. Yes. Assut. Ilinniartuutisi aamma apersortussaagatsigit ilissinnut qujagallarpunga. Ulla Karen. Ja. Ai, Ulla Karen. Ja. Ivalu, that's it. Jo. Jo. Ja. Du kigger på pigen. Og Marie, Lisa Heilmann. Ja, hun er på svømmehallen. Ja. Martin her. Ja, manna issiaqatigaassi Peqqissaanermut Ilinniarfimmi ilai. Tassaasut Elise Gudmundsen, illit peqqissaanermut assistentinngorniartuuvutit. Taavalu sundhedsmedhjælperinngorniartoq, tassa peqqissaasut ikiortaanik ilissi marluk. René Christiansen aammalu Martha Rosbach, ila. Tikilluaritsi. Qujan. Tusarsinnaavarput pisortassi Lisa Ezekiassenip oqaluttuarsimasoq taanna timersortarnersi iluatsilluarlunilu nuannarineqartoq. Tamanna ilumoornerpa? Suu, ilumoorpoq tassami. Massakkut qilanaarut tassami erinigisarparput ataasinngornermi suna sammissanerlutigu. Qinigassaasarami assigiinngitsut pingasut. Naluttarfimmi taavalu illup iluani timersorneq, taavalu silami timersorneq. Taakku pingasut toqqagassaasaramik. Taava apersuillattaartarpagut klassini allani illit sapaatip akunnera tulliani sulerissuit. Tassa qanilaarluta imaat sammisaqaqatigiittarpugut. Ilissi nammineq oqaatigissagussiuk, sortarpiaq una iluatsittoq? Uanga ugguunartaatigut iluatsissorivara, ulluinnarni ulloq naallunngitsuussiasarpugut qarasarput immersorneqarluni. Taavalu timitsinnut sunniuteqartarpoq qasoqqanermik. Taavalu ataasinngornikkut taanna ullaakkut atuagarsoriarluta naggasertarparput timersornermik, taavalu taanna kinguneqartarpoq timerput aqullaarluni aqagumullu qilanaarnerulernermik, kajumissuseq pinngortarpoq tassuuna. Taavalu atuarfiit iluanni assistentinngorniaqarpoq, hjælperinngorniat, taavalu kursusertut assigisaallu. Inersuup iluani uanga ugguunakkut takuara immitsinnut atassuteqaqatigiinnerulerpugut taanna timersorneq aqqutigalugu. Ataasiakkaatut soqutigisaallaavigalugu. Ilinniarnissi nalaani, timersornissi nalaani immaqa assinik isiginnaajutigaluta. Arlassi immaqa oqaluttuussinnaagaluarpaa susoqartoq uani. Og I må meget gerne, hvis I har nogle gamle grønlandske lege, som I synes, vi skal prøve. Susoqartoq una tassani? Uani timersortarfimmiinnermi uagut svømmehallimiikkatta Malimmi. Kisianni qanoq. Naluara uani sorpianersut. Immaqa ilissi arlassi oqaluttuarsinnaavaa? Uani akuuna ajorama naluttarfimmiinniarnerusaarama pissutigalugu timeq tamarmik atortartussaammata. Ilinniartitsisut imaattoq. Eqaarsaarnissatsinnut nivinngaasarpoq. Taava ilinniartut allassinnaapput sorusunnerlutik. Suna sammerusunnerlugu. Tassanilu allaqqasartut ataqatigiissaartarpaat, naleqqussartarpaat, suna sammissallugu. Ilinniartitsisut tassa aqutsisarput. Qanoq sammisaqarusunnerlutik. Taava kalaallit pinnguaataannik sammisaqartitserusunnissaannik pingaartittarpaat eqaarsaarnerup iluani. Taanna aatsaannguaq takusarput. Suu. Taava sapaatip akunnera nalaaqutaq akunneranut marlunut timersortarnersi. Qanoq ippa? Eqqarsaatigalugu ukua ilinniarnerit allat immaqa timersornermi qanoq imaqarneq ajortut. Qanormita ippa taamatut ilinniarnermi atatillugu timersortarneq? Kajumissaataavoq assorujuk. Sutigut? Qiimmannerulerpugut. Taavalu ilinniarfigisarput ila ataasiinnaanani. Sammisaq ataasinngorneriinnaagaluartoq, kajumissaatitut tassami ilinniarnitsinnut timillu aalanissaanut annertunerusumik periarfissaqanngitsugut, soorlu atuareernerup kingorna assorujuk sunniuteqartarpoq nuannersoq. Rene, taannami qinigassanneqartarnersi nammineq aalajangiisinnaallusi qanoq toqqaasinnaanerlusi, qanoq ilinnut qanoq isumaqarpa? Taanna aamma Namminoqarputit nalunnguariartarlusi. Taanna aamma periarfissatsialaavoq, tassa apeqqutaannginnertarpoq inuup nammineq soqutigisaa sunaava. Uanga una qinertarpara pissutigalugu nalunnermi timeq tamakkiisumik atorneqartarmat. Aamma eqaarsaarfimmi soorlu hallenimi kangami taamaakkaluarpoq kisianni tamakkiisumik atorneq ajormat. Uanga nalunneq toqqarsimavara timera tamaat atorusunnerusarpoq. Pissutigalugu aamma unartaa ulloq naallugu issianikuullunga timinni nukeeqqat qasukaarnikuupput qasukkartinnissaa anguniarlugu. Tassa nalunneq nuannarineruat. Aap. Illimmi? Tassa aatsaannguaq takusatsinni imaattoq, sullissinissatsinni timimik. Taavalu timitta atornissaa sungiusartarparput, immitsinnut sungiusarluta. Timersuutitut atorlugu inulerinissatsinnut. Inuup makittarinnissaanut, uagullu makittarinnissatsinnut anguniarluta. Illimmi sorleq nuannarinerusarpiuk? Tamaasa assigiimmik samminiarsarivakka, misilerarniarsarivakka tamaasa. Stegangi taanna nuannarinerpaajullugu oqaatigissavara pissutigalugu kiagunnarsinnaasarami aamma. Nukersunngikkaluarluni annertunerusumik. Aatsaannguaq Rene oqarpoq susassaqaqatigiinnerulersusi, tamanna ilumoorpa? Assorujuk tassani aamma taanna ilumoorpoq. Immitsinnut immaqa ittoorigaluarluta atuartut immikkoortitaaramik soorlu holdit en, to, tre imaluunniit assistentinngorniat taavalu sundhedshjælperinngorniat marsimi aallartittut taava aamma sittimi aallartittut soorlu immitsinnut ilisariniarnitsinnut aamma susassaqaqatigiinnitsinnut aamma taanna iluaqutaavoq. Tassa sumiikkaluarussiluunniit tassa ataatsimut timersoqatigiittarlusi. Una aamma eqqaalaarusuppara, aasaanerani arsartaratta taanna aamma nuannequtaasartorujuuvoq. Aamma assinik allanik takusassaqarpugut. Takoriartigit. Arlassi oqaluttuarisinnaanerlugu susoqartoruna tassani? Imaat, soorlu attortaallusi. Suu. Pisu. Suu. Attortaallutalu pinnguarlutalu, imaat arpasaqattaarlutalu, immitsinnut imaat pinnguaqatigiinnertut. Assorunalaarnerulaartoq soorlu. Suu. Ilinniaqarusussusissinnut timersortarnersi arlaatigut sunniuteqarpa? Immaqa Rene akisinnaavaa. Taanna uannut sunniuteqangaatsiartarpoq. Qanoq? Soorlu ugguuna. Ila nalunagu timersortussaalluta taavalu issiaannartussaanata kajumissuseq annerulertarpoq ulloq taanna nallerpat, ulikkaarussaasimanngikkumma nalukkiarnissamik taava imatut, qanoq. Qinigassat pingasuummata arlaannut ikkutiinnarlunga taava ugguunakkut nuannarivara, uku inuit iluanni atuarfissuit iluanni inuit kina takusakkagut atersiortorpakka aammalu susassaqaqatigiinnerput annerulerluni. Tassuunartaatigut uannut ukajumissaataavoq, ila inuit ilikkarnerulissuakka, inuit ulluinnarni ilassiinnartakka oqaloqatigiinneq piulerpoq. Ataqatigiinnerulerpugut naak atuakkatta aallaaviat tamatta assigiinngissitaaraluartoq. Assi tullia aamma takussavagut. Tassani una susoqartoq. Immaqa Martha akisinnaassaviuk? Arlassi. Ima sattaaserlutik sammisaqarput tassani. Imaat marlukkaarlutik tasiorlutik arsamik unammipput. Kisianni aamma attortaannermik pinnguarnermillu ilaqarlutik. Tassa timersortarnissaq pinnguarnermik aallaaveqarnerulluni. Suu. Timersortarnigut tamarmik imaat timikkut unamminartuupput. Soorlu uanga sanngiissusera aallaavigigukku misileraasinnaavunga timersortarfimmi sammisaqarsinnaallunga. Taavalu aamma naluttarfimmi nalunneq sanngiiffigigukku aamma nalunneq ima toqqarsinnaallugu unamminartuanik tamanik misigisassaalluni eqaarsaarnermi. Aallaqqaasiutigalugu oqaatigivara una qaqutigoortuusoq ilinniarnera imaluunniit timersortarneq. Arlaatigut isornartorsiorneqarsinnaasuuppat, qanoq isornartorsiussagaluarpisiuk taamatut ilinniarnermut atatillugu timersortarneq? Isornartorsiorneqarsinnaava? Asuki, immaqa isornartorsiornagu qanoq nuannaarutissatut tiguinnarusuppara uanga, siorna aallartikkatta paasilersimavara ilinniartitaaneq imaqartoq atuagarsorneq, atuagarsorneq, atuagarsorneq. Taavalu ujartuisimavunga periarfissat, nalunngilara maani Nuummi periarfissarpassuaqartoq timersornerup tunngasunik, nammineerlunga inuttut aamma ujartuisinnaagaluarpoq kisianni una pillugu atuaqatigiit inutsinni timersorneq taanna aqqutissatut periarfissarpassuaqartorlu maani illoqarfimmi nalunngeriarakku ujartuisimavunga. Qujanartumik taanna aallartippoq. Ukioq aallaqqaammut issersuaq ataani aneertarpugut taarukanngerluta aamma taanna pissarsiaqaataasorujuuvoq, nuannertarpoq. Tassa sapaatip akunnernut 2 tiimit taama timersortarpusi, taava sivisuumik isigissagutsigu ilinniarnissap iluani nalunaaqutaq akunnerpassuit atorlugit taamatut atortarsimanikuususi naammassigussi. Qanormita iserfigilaareeraluarpassi ilinniarnissinnut, qanoq ilinniarlualersissimassavaasi naammassigussi, takorloorsinnaavisiuk? Uanga tassa imaat soorlu oqareernittut makittarissaarneq taanna oqimaaqatigiissitsiniarnermut aamma inunnik sullissinissamut taanna naleqquttorujussuuvoq timersorneq. Taavalu sammisassaqartitsiniarnermut ima tunuliaqutitut atorsinnaallugu. Qanormita qasuariarpasi ilissi paasigassiuk taamatut timersorneq aamma ilaasartussaasoq? Immaqa Martha akisinnaavaa. Illit nammineerlutit qanoq qasuariarpit? Nammineerlunga qisuariaatiga, ila, unaavoq qujanartoq. Imaallaat una eqqaaneqareeraluartoq issiaannarneq taanna sapaatip akunnera naallugu. Taava aamma tiimit kingulliit ataasinngornermi timersornermut atorneqartalerpoq. Isumaqarpungalu aamma immaqa ulloq ataasiinnaanngikkaluartoq ilaneqarsinnaagunitut aamma qujanaqutigisagaluarpara. Ilissimi qanoq qasuariarpisi? Uannut sunniuteqaqaaq, pingaartumik nalunneq nuannarisuullugu, nalunagulu nalunnermi suna anguneqarsinnaasoq. Assut sunniuteqarpoq piumassuseqarnerulerpunga atuagarsornermut, ila sanngiittuugama atuagarsornermut, taava allatigut sunniuteqarpoq. Kajumissuseqarnerulerpunga atuarnissanni. Tassa iluaqutigisimasorujussuusoq malunnartorujussuuvoq ataatsimut isigalugu. Piffissaq ingerlammat qutsavigisariaqarpassi. Maanga takkullusi oqaluttuussinnaagatsigut. Qujanarlu. Qujan. Tamakkuupput unnummut tamassami takutissinnaasagut. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.